3 ايام قبل المقابلة تاع الجزائر مع انجلترا، وهنا مع المناصرين الجزائريين تاع الصح، ماشي تاع ها. Alors وقتاش جيتو؟ Eh ben, جينا hier, on s'est déplacé en masse. Je pense qu'on a croisé pas mal de nos amis algériens qui ont fait ce déplacement pour supporter notre équipe. Donc on est très heureux d'être ici parmi tous ces Algériens dans cette ville de Cape Town. Elle est bien la ville de Cape Town, hein, vraiment. C'est une ville magnifique. Le soleil est éblouissant, rien à dire. Et vous D'ailleurs. On est venu, bah, ça c'est mon frère, الله يبارك. En famille, وشوف, الله يبارك, le stade devant nous, avec le drapeau algérien. الله يبارك, oui, une très très belle journée. On est venu avec, on a fait la connaissance de Issa. De Issa, oui, عيسى جاي من ان شاء الله جاي من فريبور. فريبور Suisse، Switzerland، la Suisse. الله يبارك، كيفاش راك تحس انت les premières impressions تاعك هنا في هاد la ville، هاد très belle ville Cape Town؟ La ville elle est magnifique. Vous voyez vraiment un soleil splendide. راك تشوفوا ان شاء الله السمشه كذا، le ciel bleu. ان شاء الله بلادنا تولي كيما هكذا. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. On a les moyens de faire ça. Maintenant, concernant le match, إن شاء الله, on aurait bien aimé يعني, gagner le premier match, comme ça on aurait passé une semaine de fiesta. Absolument. Mais واش تحب، ربي قال هكذا. ان شاء الله on va faire quelque chose avec les. Vous êtes optimiste? Ah non, je suis très optimiste là, sinon je ne ferais pas 12 000 km pour venir ici. Ah, الوليدات, si jamais ils voient ce clip sur internet, ah, il y a papa comment il est bien. Voilà. Ah, très, très bien. مع Nias, Très bien. Nias qui est en train de nous enregistrer. Très, très Ah, aussi bien. Athman. عثمان، عثمان خويا، كيفاش راك تحس؟ Je suis très content d'avoir rencontré ces Algériens, on s'est rencontrés par hasard. ونقول لكم حاجه، بلي يقول لك les Algériens ما يتفاهموش الاخر، انا ça fait 10 minutes ملي تلاقينا، une ambiance formidable، راني فرحان بزاف. وكيفاش pour le match تاع الانجليز عثمان؟ الماتش تاع الانجليز، il faut سعدان، il faut qu'il revoie ses tactiques, qu'il fasse rentrer الاخر اسمه le 11 type تاع l'Algérie. Est-ce que vous êtes optimiste? Du moment que je suis là, je suis toujours optimiste. Très bien, très bien, très bien. ان شاء الله مالا نقولوا ان شاء الله رانا متفائلين، وان شاء الله تكون la surprise, parce que c'est la seule chance اللي بقات لنا، لا؟ L'Algérie, c'est une équipe de surprise. C'est la seule chance اللي بقات Ah لنا. oui. Si on va pas battre l'Angleterre, c'est hein, au moins match nul. C'est avec les grands Au moins match nul avec l'Amérique, on va essayer de hein. L'essentiel, c'est d'avoir mouillé الاخر اسمه les tricots تاعهم الاخر، les t-shirts إن شاء تاعهم، الله. هذا هو le plus important, l'essentiel. إن شاء الله. يلعبوا وخلاص. إن شاء الله. لازم يعرفوا il y a 10 000 Algériens qui sont déplacés des milliers de kilomètres pour eux. سبحان الله, c'est des sacrifices énormes. Alors لازم لهم quand même يعرفوا بلي الشعب هذا كاين beaucoup de gens qui ont vendu leur bien pour venir les supporter, pour voir ce match. Voilà. ياس معنا. خليكم مع هذه الاجواء الرائعة في كيب تاون، وان شاء الله ربي ما يخيبناش ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. On va gagner contre l'Angleterre ونكملوا الفرحة هذه ان شاء الله، ونروحوا لل deuxième tour باذن الله، وتعم الفرحة في الجزائر ان شاء الله، parce qu'on a tant besoin de ça، والله العظيم on a besoin d'une victoire، يعني راح تفرح الشعب الجزائري. كل عام وانتم بخير ان شاء الله. كل عام وانتم بخير. خليكم مع الاجواء هذه الرائعة في كيب تاون. كل عام وانتم بخير وما زال. Find a song, come on. Wenu ya balika, wenu ya balika. Wenu ya balika. Wenu ya balika. That's lovely. That was lovely. Algeria, South Africa. Remember, you're Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, singing forever young. Singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game.